Oyentenan di Mas FM 105.1 ricibi un cordial saludo di boso amigo y servidor Robbie Rosell. Ata e momento a yega pa e fiesta di fin di aña cu Robbie Rosell cuminsa a traves di Mas FM 105.1, cuminsando for di djaluna pa djaberna for di 5 or te cu 7 or di mainta y tur djasabra for di 5 or te cu 7 or di anochi. Laga nos bai cuminsa Cu e programa di e fiesta di fin di aña na gradici cada un di nos casnan comercial cu ta haci esaki posibel. Nos kier a cuminsa na gradici Seitar Aruba NV, Duet Center, Good Lock and Key, Vrolijk Enterpriser, Right Track Car Solution, Shrek Pet Service, Mindo Tire Repair Shop, Setco Santa Cruz, My Containers, Sleep Comfort, Matras and Foam Factory, Alucas Windows and Door, Hadrey di Fausten, Rosa Cap Salon, Lucky Bonsai situa ayanan na Matividiri, Oduber Golden Palace, The Art of Engravings, Compra cu su keshi frico, R&J Car Wash, Cas di Max. Danki! Danki na cada un di bosonan cu ta haci esaki posibel a traves di Mas FM 105.1 ta cla pa presenta e programa E Fiesta di Fin di Aña. Celebrando nos di 31 aña di e programa E Fiesta di Fin di Aña, nos ta gradici cada un di bosonan cu ta haci esaki posibel. Danki Aruba! Y a continuacion e fiesta di fin di aña cu Robbie Rosell. Yega, batiku yega, yega, batiku yega.